Salut Ton. Saluton. Mi estas vanege kai apud mi estas Vincent, ah, babelismoi. Nous, mi kai simple mi diru estas Vincent. yes salut Ton Vincent mi estas kun vi en Wakfu kai ĉi foje kiel sekvo de la lasta epizodo ni faros Pardon. kiel vi faras tion Ah, ĉu mi fakte. estas enuiga? Mi volis fari ĉi tion, sed mi presis la malĝustan butonon. Ok, Pardonon. yes, ni faros la monstrayon. Prave. Do, nun, ni ambaŭ havas la ŝlosilon por eniri tiun lokon. Do, ni faru tion. Yes. Do, momenton, peut-être que vi povas fari tion. Ok, provu sekvi min, se vi povas. Jen vi estas. Jen Yes. vi estas. Vi est... Oh, ve, li parolas tro rapide. Ah. Tu Do, miam. ĉu vi scias ke tiu mondo estis konstruita sur la dorso de drako? Do, Olavran kaŝiĝas iom pli for. Ni devas trovi, se ni venkas lin, ni povos trovi la originon de tiu problemo. Zorgu pri la monstroj, kaj ni trovos vojon. Wow, bonne farite. Tio Okay. estis malfacile. Yes. Nu, vi faris pli bone ol mi farus. Do jen la unua monstrejo de Wakfu. La monstrejoj estas sufiĉe simplaj lokoj. Ĝi simple estas ĉambroj, ĉambroj kaj ĉambroj. En ĉiu ĉambro troviĝas grupo de monstroj. Ekzemple, en la unua ĉambro troviĝas tiu grupo. Kaj oni devas venki tiun grupon por povi aliri al la sekva grupo. Kaj Ah, je la ok. lasta grupo, je la lasta ĉambro troviĝos la monstrego, the boss. Yes. Kiel kutime. Bone. Do. Ĉu vi pretas? Yes. Ok, Mi ni faru. ataku. Bone. Do, en tiu batalo mi povos montri al vi du novajn sorĉojn. Kaj ankaŭ Vincent eble povas. Yes, mi ancora ne controlli, sed anche mi havas quelcae novae, yes. Oh, ve. Ups. Premu, yes, Yes, mi pardon. estas pretaj. Do mia unua sorĉo estas tiu Ember, kaj kiam mi atakas sur mi ne ĝi havas tre strangan lokon de efiko. Do Ah, jen Ember. un couteau. Ĝi ne vere estas tre tre forta, sed la problemo de tiu sorĉo estas ke ĝi vere atakas strange. Yes. Do eble tiel vi povas ataki monstrojn ĉirkaŭ vi sen trafi vin mem. Ne, la problemo estas ke mi ne povas ataki la lokon kie mi estas. Nu, miaj novaj Sorcioi ne mi ne mi estas tro for por tio. Oh, mi trafis vin, pardonu. Ne gravas, vi Mi povas tuj resanigi min. Yes, mi Do faris tion. rigardu, tiu monstron foriras. Oh, Tiu yes. monstron foriras, sed danke al vi, mi povas tuŝi lin. Ah. Nu, mi credis che mi povis, sed nun mi povas. Bone. Tio sufficias? Yes, mi estas la neĝbulisto. Bone farite, la vojo estas purigita. Olavran ne devas esti tro fort. Nu, ni Oh, sekvu yes. lin. Li tute ne helpas nin. Ne. Tiu loko estas sufiĉe bela laŭ mi. Estas violkolora. Mi Yes. pensas ke violkolora estas mia dua plej ŝatata koloro post la verda. Kompreneble la verda. Nu, mi havas tri plej ŝatatajn kolorojn, kaj tiuj estas la verda, kaj la griza, kaj la rozkolora. Oh, la griza, tio estas malofte ke homoj pensas pri ĝi. Yes. Estas... ĝi tranquilligas min. Oh, yes. Preta? Ah, yes, mi pretas. Ankaŭ mi povas vidi kiom da vivoj vi havas apud via nomo. Ĉar ne estas en grupo, do mi povas vidi bildon de vi. Oh, yes. Do, maldekstre, ĉu ne, en la ekrano? Yes, ankaŭ mi havas tiun sorĉon. Oh.
Gine sa stre interesa, char gi costas multe da apo, action points, sed gi povas malaltigi la distanzon de kiu malamiko povas ataki. Bone. Sed tio ne sa stre utila, char la sorcio ne atakas tre fort. Do vi devas proximigi a la monstro, kiu do pro tio li povas ataki vin. Mi provo ion, momenton. Uff, yes. Tia mi volas ataki, bien. Ok, do tio estis nova atako de mi, sed mi ne... ancora ne scias ciu estas forta o ne. Do, ni... vi havos pli da sperto kun la tempo. Mi havas problemon kiam la monstroi estas apud mi. Tiu problemo estas ke, en mi profoi, ne havas multe da sorcioi kia la monstroi estas apude. Mi nur havas cutting. Ok, mi pensas ke mi povas trovi la lastan. Oh ne, estas alia sorcio kio resanigas, do mi ne bezonas tion. Bone! Bone! Ni estas multe tro fortaj. Bone, Olavran ne devus esti tre fort. Mi povas senti lian malbenigitan, lian malbonan. Yes. Ok. Kai, mi pensas ke jam estas la lasta ĉambro. Jen Olavran. Graa, proximiĝu. Estu atenta, li ŝajnas iĝi pli forta. Kaj pli freneza. Donu al mi vian forton, vian wakfuon. Mi ĉerkaŭ rigardos por trovi la fonton de la problemo. Zorgu pri Olavran, mi kredas vin. Morto ne ekzistas. Nur la malpleno, eterna sufero. Ok. Mi fakte ne volas helpi min. Mi tute ne volas helpi min. Mi certas ke li pli fortas ol mi. Sed li ne volas helpi. Do jen. Lia nomo estas Ora. Oh, Olavran, yes. The external. La extera? Io ne vere havas senson. Do ec. Ok. Mi kaŝos min malantaŭ vin. Antaŭ vi. Ĉu ankaŭ al mi helpas tiujn minejojn? Mi kredas ke la minejoj ne povas helpi vin. Da rindas. Ok. Comme David, il y a un deck d'eau. Yeah. Bonne. Donc, mi provo savi multe da prospecting, charti o multe helpas. Por trovi interessa in ajoin, june? Yes. Tiu Olavran donas... Oh, oui, damages. Tiu Olavran... Tiu Olavran donas sa feroin. Ah, compreneble. Tiar estas monstrestro. Yes, do li donas plen pli interesain equipajoin. Do, ne ataku lin, mi volas ke li havu suficie da viv poentoi por ke mi povu ricevi pli da prospecting. Ok, mi provos, mi resenigos fin per mia nova sorcio. Oh, sed mi ne... Oh, eble mi ancao resanigos la malamico, mi ancao ne certas. Ne, ok, mi ne faras tion, bone. Bone. Mi li preferas ati Kevin. Ah ne, li atakes. Yes, li preferas ati Kevin. Ah, tu mi estas tro proxima? Ne. Ok, bone. Tu ne sus problemo. Simple fujo. Resanigu min se vi volas, kai mi finus la batalon eble en la posta vico. Bone. Oh ne! Nun... Li ŝtelis mian minejon. Ah yes, mi povas fari ion. Rigardu, mi povas puŝi lin denove. Mi ne komprenas kion mi nun devas fari. Oh, mi estis tro malfrue. Ne kapas. Puŝis lin denove. Ok, mi povas mortigi lin nun, ĉar mi havas la maksimuman prospecting.
Ok, Do tio bone. signifas che questa batalo ni ricevos multajn aferojn. Mi ne scias kion mi ĵus elektis, sed mi devis elekti unu el ses ebloj. Sed ok, ni venko, thankis. Kaj nun ni povas plaŭdi kaj plori. Mi estas libera. Oh. Mi ne tiam atendis de vi, sed la problemo nun ne plu estas. Kai la animo de Olavran ne plus suferas. Tion kion ili diris konfirmas miajn dubojn. Olavran fakte estas animo kiu ne komplete malaperis. Nun ni devas kontraŭbatali kontraŭ la potencoj de la kristalo por ke la stasis ĉesu disvastiĝi. Ne rigardu kaj li ne sukcesis. Oops. Je viens encore vidas la etan videon. Yes, yeah. Do ni provu alian aferon, nemo video. Wow. Et nous li fars etan danson. Nous ne vesas bonne protectita. Pardonu sed mi ne volis lanch usit un shortchon sur mi. Sur min. Nous vi havas la privilegion. Attaqui la barrière. Donc, simple, attaque la cristallon qui est miré sous chitin. Ok. Bonnegue, ni havas nun multain aferoin, ni havas novan ringon, ni havas botoin armuron, tai regarde où vi povas vidi que ni havas multipli d'aferoin ou vi. Yes, kai. Oh, que est-ce que ça nomme de tio? No, mi forgesis la vorton, sed... Yes, ancau nu kirason, mi supodas? Yes, mi havas du, do mi povas... Mi povas doni unu al vi. Do, mi devas nun uzi ion sur la kristalon. Mi pafis la kristalon. Ĉu io funkciis? Pafis, mi. Mi frapis. Man pafis, kai pied... Man batis, kai pied batis. Kai mi pugnobatas kai estis granda explodo spiro explodo nicias tu si plesis vento kai la automa ilgi funcis kai incarnam nun estas securiga loco kai nun li exterreniras e kai nun ni devus preparigi pri la incarnigio en la mondo de la dudek. Dankon pro via helpo kaj ĝis. Wow. Ah, kaj nun mi estas ĉi tie. Yes, do vi metis la novajn aferojn. Mi ne havas tiun aferon kiun vi havas sur la dorso, sed mi havas botojn, unu ringon. Yes, ankaŭ mi trovis tiujn. Ŝultrojn. Ah, mi ne trovis ŝultrojn. Ah, ne, fakte. Ĉu vi havas du ar... Plastronon. Plastronon? La fero kirason eble. Oh, la yes. Fero la shirt. Yes, mi havas du. Ĉu vi volas unu? Yes, bonvolu. Ok, momenton. La problemo estas ke mi havas nenion por vi. Ah, ne gravas, vi antaŭe donis kelkajn aferojn al mi. Oh, kiel mi faras tion? Momenton. Unu. Bone. Yes, ok. Incarnastron. Dankon. De la kinde. Mankas al mi nur la... Kion mi ne havas? Yes, nur mankas al mi la capon. Ne la capo. Kion mi ne havas? La chemison por mi. La chemison mankas. Kai la shultroi. Kai nu costumo. Ok. Por mi kretas ke nur mankas la cloacoi, mais... Yes, mais... encore mi forgesis, no? La cloacoi. La cloac. Cloaco est sali a fero. Mi ne vesnas tion. Mi credas que cloaco estas tio el kio birdoi pisas. Yes. Kai ne nur tio, sed ancao, gi estas la truo por yes. Uzita agvo. La nura truo.
Yes, ne pour un piedoy, c'est encore un cas en urboy, et ça c'est la Oh. trou pour usita agvo, pour que j'y de. Oh, tu verras. Ok. Yes. La certaine est à ce qui on y porte sur ni adors ni adors. Felicia. Nous. Nous, estas afero qui nous devas fari, estas paroli al otomai. De nouveau. Por reencarnigi. Oh, oups. Ne farus tion. Ĉar se oni faras tion, estos eta animatio eble, eta video eto. Yes, mi jam estas tio. Mi devas iomete atendi. Espereble mi povas denove eliri poste. Nu, fakte, mi spektantoj vidos tion en la posta video. Do, mi pensas ke nun oni devas ĉesi. Ok, bone. Do, dankon al vi ĉiuj spektantoj pro via spektado. Kaj mi, aŭ ni, revidos vin baldaŭ. Certe. Ĝis. Ĝis, dankon.